Aruba Airport ta conecta bo cu henter mundo cu mas di 30 ruta pa ciudadnan grandi den Latinoamerica, Europa, Canada, Merca y den Caribe. Prome bo biaha of ora bo yega, haci compras na un variedad grandi di tienda, restaurant, cafe y servicionan disponibel den nos terminal. Pa mas informacion bishita nos website arubaairport dot com. E clásico na wota bek y mas dushi, fajitas di Taco Bell. Purba nos fajita burrito nobo cu carni a la parilla y grilled cheese riba dje of purba nos fajita quesadilla pa tempo limita. Live mas. Taco Bell. Mi nomber ta Joya Tromp, hungador di seleccion Aruba y mi ta support Brazil. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e. Tur mana laira, Satan semper creando. Deporte y enseñanza, Satan aportando. Cultura p'e futuro, Satan conservando. Isla cu tecnologia, Satan semper innovando. For di nos clubnan preferi, e hungadornan ta sali pa asina representa nan nacion den Copa America 2024. Biba hunto cu nos aki mes na Telaruba, bo canal di futbol local como tambe internacional. 20 di juni e ta inicia Copa America. Tur pais ta cla. Colombia t'esun cu ami ta apoya y abo. Di dirigente pa futbolista, e emocion aki bo no por perde a traves di bo planta nacional Telearuba. E clásico na wota bek y mas dushi, fajitas di Taco Bell. Purba nos fajita burrito nobo cu carni a la parilla y grilled cheese riba dje of purba nos fajita quesadilla pa tempo limita. Live mas. Taco Bell. Y en berdad nos ta gradicido na nos patronisadornan pa e gran apoyo pa nos por trece pa bo Copa America 2024. Un biaha mas danki na Setar NV, Sagicor Life, na PDL Solution, Dal Pest Control, Stern, Golazo cu Chevrolet, AMC Unicon, NVL Mar Plus Accountant, Aruba Airport Authority, Pizza Hut, Hunter Security y Taco Bell. Nos ta den studio y nos tin cu nos awenochi un bia mas e legendario, e bos autorisa di naracion Cadochi Kock. Cadochi feliz anochi. Bon nochi Carmichael, bon nochi televidente. Nos tin Rimberto Becker. Feliz anochi Carmichael, feliz anochi tambe na tur e panelistanan y tambe tur televidente. Jonathan Lake. Bueno Carmichael, Reinbert tambe Cadochi, sigur un placer un bia mas pa compaña, sigur pa duna tur informacion pa nos televidentenan cu ta gusta deporte di futbol. Den bullpen nos tin Ricangel Ricky de Leca cu djis a keda ta join nos. Televidente, abo cu a pidi p'e, nan ta cla, nan ta aki. Wak nan aki, e schedule completo di Copa America. Nan bira nan, te aki. Tur di na Telaruba, orario di trabou, ocho or pa djedos or y di un or pa cinco or. Bo ta pasa dilanti y bo ta haya e schedule aki. Un cosi, dos pa persona, pa asina bo por pidi dilanti bo ta haye ke men dos pa persona, pa asina bo por busca bo schedule, bo ta anota. Foral esunnan cu ta gusta skibi e scorenan pa asina nan tin nan. y warda cifranan di Copa America. Laga nos bay awenochi ban papia di Grupo B. Mexico, Ecuador, Venezuela, Jamaica. Si nos tin cu touch y nos sali y papia di. México. México, un pais den Concacaf, varios biaha campeon di Copa Oro, varios biaha la bay Mundial, pero México ultimo añanan aki parce no ta produciendo e caliber di e futbolistanan cu nos a custumbra di mira di Mexico. E ta un discusion grandi na Mexico na e momentonan aki. Tin discusionnan grandi cu periodistanan y conocedornan di futbol na Mexico ta bisa cu berdad hobennan ta bay Europa bay hunga, pero no ta resalta den seleccion. Cadochi. Sí, no, ta berdad. Nos, nos por bisa tambe cu por ta Mexico no ta pasando den su mihor momentonan, paso loke ta e problema na Mexico, kier un entrenador hunga dos, tres wega, ke faya, otro. Sí. Esey ta na Mexico, o esaki ta einan, el a perde un wega poco dia, ya nan ke bula su cabes prome cu bay Copa America. Esey ta un di e problemanan grandi cu tin na Mexico. Pero cu Mexico tin bon futbolista, ta berdad, hopi bon futbolista nan ta busca. Pero ora yega nivel di seleccion, einan nan tin un problema. E tin un cos masha straño, aunke nan dos biaha nan a sali subcampeon di Copa America cu dies participacion, pero nan falta algo toch. Awor aki nan ta pidi, ta con yama nan keeper trobe, tremendo portero. Ochoa. Ochoa, corecto. Ochoa. Nan ta pidi pa hib'e mundial un biaha mas. Mi ta disi cuando, e ta un bon portero tur cos, pero edad tambe ta cuminsa un rol, no tur e parti ei, pero. Lo, y nan, y nan, y nan toch mi ta haya, e tin un discusion basta grandi, berdad cu Ochoa tremendo portero, pero bo tin e, e, e keeper yong aki di America, cu por cierto ta campeon na Mexico, un tremendo portero, bon estatura, y toch prensa no kier dun'e. No ta elogi'e. No ta elogi'e. Nan kier sigui kere den den Ochoa. Ta mesco cu poco dia nan tin un periodista, ami ta encanta di wak, e ta un guy basta critico, Fatlison. El a bisa, si, falta so, el a bisa nan poco di, falta so boso pidi pa Hugo Sanchez bisti e camiseta number dies bek. Anto, pasobra e ke men. Ku mester por duna oportunidat. Si keda kambia entrenador kada rato, si ta keda kritiká e hóbennan, e ora kiko? Bo me bo meta para e proseso. Dus den e kaso aki Mexico un di su problemanan mas grandi i nos ku ta traha den media sa media tin hopi poder. Enton na Mexico e influensia di media ta hopi grandi. Pa loke ta trata di futbol di seleccion nacional. Una bes cu media subi, den e caso aki cuminsa toch critica, sea ta destructivo of constructivo, nan ta tene hopi cuenta cu e media. Anto den e caso aki e ta bira fastioso pa un seleccion por por concentra of focus pa loke ta trata nan futbol mes. E ta bira, bo a wak con le por waita, pasobra con cu bay bin na Merca Tin hopi mexicano ta biba cu nan por bay anima nan ekipo, por ta duna nan un bus cu tur e partinan, pero e wega ta riba tereno ta wordo hunga. Mi ta mi ta comparti opinion cu cu Jonah over di prensa y tambe Carmichael pakico pasobra prensa tin hopi presion pa loke ta trata e over di seleccion di Mexico. Ami mes personalmente analisando Mexico ultimo torneonan mi ta sinti ta un seleccion cu ta on and off. Pakiko? Tin momentonan ku nan ta bin den weganan grandi, kaminda ku nan ta sa di buska un bon resultado. Despues di weganan ku bo ta bisa tòg ku mester ta wega un tiki mas kómodo pa pa Mexico, bo ta wak ku nan ta struggle hopi bisa asta di mia sali derotá di e di e di e kaso aki. Nan tin un delantero nuebe ku ta hunga pa Feyenoord, si mi no ekiboká e Santi, ku ta un hòmber ku tin hopi atenshon pa el awor aki den Europa. Timnan grandi tin sali dje manera Chelsea, Manchester United, pasobra e ta un hòmber, bo ta ripará ku e ta un hòmber gol. Biniendo bek bo tin e Chucky Lozano na liña ku tambe regresa Eredivisie na Hulanda, pero. El a bai bek awo, el a el a el a parse ku el a firma, el a bai MLS. El a bai MLS, korekto, el a bai MLS. Na MLS tambe tin hopi hungadó meksikano, dus mi ta kere tòg e selekshon aki, manera Cadochi bisa na inisio, entrenador tòg no por ta kulpa di tur kos si bo hungadónan no ta produsiendo den Kisas e strategia of e proseso ku Mexico ke bai kuné. Ba, e punto importante ta, promé ku nos bai papia un rato riba e entrenador Jaime Lozano, nan a kuestioná, nan a kritiká, asta nan yama di di korupto Tata Martino ku tel a bende e weganan mundial pa Argentina por a gana, insult'é na tur klase di nivel, pasobra segun nan. ta pa motibo di su strategia el a yuda Argentina. Pero realidad ta cu pasobra hopi no ke realisa cu Mexico su linea di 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 futbol ta yegando na un un na un linea. E no ta duna mas ke esey y e no ta culpa di e hungadornan tampoco pasobra si nos wak e futbol mexicano, ami ta sigui hopi di cerca, por cierto ami ta fiel fanatico di Pumas Universitario. Pero ban ta serio, si ta America cu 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 Chivas so ta inverti asina hopi miyon pa ta teamnan constantemente y riba, con bo ke lanta e nivel di bo futbol si e otro clubnan no por yega e nivel? Anto yori, unda bo ke busca e hungadó? Cuanto dje hungadónan na Europa ta resaltando cu ta hungando bo bisa 90 minuut cu bo por hinca nan den e seleccion cu bo por bay un guera Ku Comebol. Sí, e ta keda difícil pasobra e teamnan di Comebol ta un edge hopi mas alto ku nan. Kon ku bai bin bo ta wak futbolísticamente Comebol su nivel ta mas alto. E nivel ta mas alto souiso. Si bo si bo wak den e kaso aki informashonnan rònt di Jaime Lozano ku ta e entrenador ta el a destaká den selekshon U 23 na Tokio binti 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 logrando E den e kaso aki e medaya di brons olímpiko. E lega selekshon apsoluto komo entrenador interino pa hunga Kopa Oro 2023. Awor aki e ta sigui pa loke ta trata coach Mexico den e kaso aki. Mi ta kere ku ta hungador, eks hungador di eksperensia i awor aki komo coach mi ta kere tòg 45 aña ta hóben ainda. Dus ban wak, ban nos wak si si e ta bai hasi. Un kos si Mexico Semper tòg ta destaká den tipo di torneonan aki. Nos ban wak si nan por hasi algo den Conmebol. I John, ya ku bo ta riba e estadístika, permití mi menshoná esaki riba. Estadístika den Copa América pa México, partisipashon dies biaha na Copa América, diesnuebe viktoria, diestres empate, diesseis wega pèrdí. Mihor aktuashon di México den Copa América ta dos na dos okashon, diesnuebe 93 subkampion i 2001 Subcampeon ke men toch tun tun nan tin nan tin un tiki manera ta bisa nan tin un tiki peso riba nan lomba. E e e realidad ta e entrenador Jaime Lozano ku boso ta ku John a papia di dje e realidad ta ku el a bin pa motibo ku no tabata tin confiansa den Tata Martino mas anto nan a pidié paso ta Tata Martino Angel a papia di dje. Ta Tata Martino mes a papia ku e federashon di dje. Pero e tempu ei e no por a bin pasobra e tata enkargá ku e selekshon U 20 ku U 23. Ora ku nan a kita Tata Martino, el a bin ariba. El a tuma e selekshon. Nan a bis'é dos wega so. El a bai Kopa Oro, el a logra, nan a kuminsá elogi'é. El a perde dos wega te. El a perde, el a perde dos wega, e prensa kuminsá yam'é Inexperiencia, e no tin profundidad, bo bo e no tin e no tin e conocimiento di e nivel, pero bo sa caba elogi'e ora cu el a gana e teamnan. Anto esey ta e problema na Mexico cu prensa ta hopi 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 critico pero fuerte. Y hopi personal mi ta haya tin bia. Nan ta bai direct cu bo Faitelson aki e ta un guy usted ora bo tende guy critica ta tur hende ta haya no tur hende. Pero un entrenador hoben 45 aña di edad televidentenan por wak riba pantaya ban wak con e cu e talentonan cu e tin pa traha cune Kiko e por hasi den e pool aki den Copa America? Den e pool aki, Carmichael tambe Cadochi, Reinbert, Mexico ta e unico cu a yega di ta finalista. Dus den e grupo di Mexico, Ecuador, Venezuela y Jamaica ta unico, unico cu ta finalista. E wega na 2001 einan Colombia gané un pa nada, ta na Colombia, Colombia ke fanaticada cu tur hende ta corda e wega ei, un pa nada. Esei ta e aña cu por poco Copa America a desaparece. Desaparece. Pero e grupo ki Ecuador, Venezuela, Mexico, Jamaica tin dos team di Concacaf y dos team di Conmebol. Correcto. Y bo tira un bista riba nan y bo bisa ey, e dos ei sigur lo bay pasa, pero pero ta bisa no descarta Mexico toch, pasobra torneo nan ta bisa Jona cu nan ta bira fastioso den torneo. Atrobe, Mexico, si nos ta sincero, Mexico ta un tipo di ekipo si nan bin hopi uní komo hungadó, sirkulashon di bala, defendé komo konhunto Mexico ta duna problema. E loke nos a wak ultimo di e seleccion mexicano ta cu e delanteronan ta bira hopi individual, nan kier gana estrella, gana nomber pa por bay oportunidad pa haña contratonan grandi. Nan ke bira un Hugo Sanchez di biaha di un wega. Correctamente. Esey hopi biaha a perhudica e seleccion mexicano. Den otro banda, ora bo papia di un Ecuador, Nos ta papiando di un herarkia den Comebol. Por ta hopi biaha nos no ta wak, nos ta bisa no, ora Ecuador kai den Comebol e topa un Argentina, un Brasil, no, Ecuador, pero e tin su herarkia den Comebol, bo tin ku respet'é. No, Ecuador tambe ta un tremendo seleccion, djis ku Den Copa America nan no ta dje exitoso y nan ta bon para pa clasificacion pa Mundial si, pero den Copa America nunca nan no ta ta nunca nan no a blink uit. To nan ta tin un rato basta hungador manera Valencia nan ki cu ta ta hunga pa nan. Si, Valencia, Enner Valencia. Enner, si tur. Pero den Copa America nunca nan no a. A luci. Luci y destaca. Anto e nan ta ta tiki minpunt pa nan, pero atrobe nan ta keda come bol contra ekiponan di Concacaf. Mita cosa nan futbol ya, nan ta toca bunita, no? Si. Nan ta toca, pero falta algo toch. No? Ta bisa na final falta algo den ekipo di Ecuador y nan. Pero awor ki tin un discusion, paso un hungador di un argentino el a naturalisa pa Ecuador y el a bira capitan di e seleccion. Einan tin poko problema, pasobra ta kontra ku el a bira kapitan. Oh wow! Di kon boso tene su pasport? Anto nan ta bibando, nan ta bibando un bon momento si, Ecuador. Nan ta, nan tin pari hoben ku tin gana den futbol. Necadochi bisa nan ta tokando, dus nos ta bai hopefully wak tòg algo di Ecuador. Kòrbon, un ta tur ora ta fásil pa sigui tur e selekshonnan aki, Pero nos ta looking forward pa tog wak y curioso pa wak ki tur Ecuador ta bay haci den e torneo aki. No, mi ta kere tin hopi hopi wowo tambe riba Ecuador, viral ekipo hoben ku nan ta biniendo kuné awor. Bo tin un Caicedo, bo tin e hoben Pa Pa Paes Pas of ta Paes di loke ta number dies aktualmente ku tin hopi atenshon p'e tambe den Europa. Ke men mi ta kere tòg ultimo weganan di Ecuador nan sa di demostrá un bon futbòl pero bo ta mira Cadochi ta bisa falta algu. Anto mi ta kere, mi ta kere komo entrenador nan mester a studia esaki anto pra analis'é i drech'é pasobra Copa America ta kuminsá otro siman. Bo no tin hopi dia pa bai kaba di adjust. I wak, eigenlijk si bo wak bon awor ki Copa Ecuador eigenlijk ta pasando den su transishon di rehobenesé e selekshon, nòmbernan manera, famnan manera Palencia, Valencia, mi ta kòrda tabata tin un mucha hòmber haltu asina, mi ta kòrda su fama. Nan tabata Eigenlijk e kurason di Ecuador. Awor aki praktikamente. Hincapié, hincapi, Hincapié. hincapi. Sí. Awor aki bo ta bai haya un Ecuador, por cierto, un entrenador basta hoben tambe. 47 aña. 47 aña ku ta Felix Sanchez Bas, ku ta nacionalidad spañó eigenlijk. E ta un coach marká pa su eksperensia den un di e sentronan di formashon ku ta La Masia. Dus di FC Barcelona ta wòrdu karakterisá komo un persona ku ta gusta kombiná e talento ku eksperensia, kual eigenlik ta un bon balanse pa loke ta trata trainerskap. Dus su pensamentu ta ta bon, pasobra bo mester kombiná e eksperensia ku e talento, bo no por tin kada un dimas. Si tin un balanse entre nan, Lo ta hopi bon, tanto e talentonan hopi, tambe hungadornan experiencia. Dus ban wak kiko Ecuador ta bai haci. Mi no sa si boso por saca infe duda, pero e number nuebe di Inter Miami tambe ta di Ecuador. Correcto. Su nomber mi ta probando di rato E ta score basta gol Pero den durante Inter. ora nos Ora ta ke e nomber subi danki. tambe. Si, e ta score hopi gol di ultimo pa Inter Miami, pero mi ta kere den un rato ora nos ta tin informacion. Danki na Andrew. Leo Campana, korektamente, ta un hòmber ku ta aktualmente den Inter Miami, skolnan gornan importante, bon estatura, ma komprondé ku el a wòrdu yamá tambe, ke men ta un tòg un delantero ku bo tin ku bai tene kuidou ku nel. E parti positivo pa pa e selekshonado aki, e entrenador eigenlijk, ta ku hopi di e hóbennan ku el a trese Ta hobennan ku ta firmá den e liña na Merka, na Europa i den e region latinoamerikano mes. Ke men tòg e kambio ke ta hasiendo, e vishon ku e ke hiba e selekshon di Ecuador, nos lo por bai mir'é i mi ta kere ku kai den un pul kaminda bo tin dos ekipo di Concacaf por yuda bo pa bo por desplegá e futbòl ku bo ke mira, pa bo wak Bo krese den e torneo. Krese den e torneo, wak si bo por pasa e siguiente ronda. Pero, un kos si, e ta bai topa un Venezuela ku tambe ta kresiendo den nos region. Sí, Venezuela, ultimo temponan aki su futbol a subi nivel, a subi mas hopi. Mi ta kòrda nòmber di mucha, ami ta kabei hel chikit ei. E ta hunga na Brazil. Soteldo. E ta hunga na Brazil, e ta hunga na banda Europa. E tremendo hungadó, e tin un speed enorme. Bon, bon, bon futbolista. Nan tin un bon team. Tene kuenta ku Venezuela den e grupo Rondon. Nan tin Rondon. Rondon tambe. Bo tin e Tomas Rincon. Prome ku nos djis salta bai, mi kier a djis remarká, permití mi, e estadista di Ecuador, 29 partisipashon na Copa America, manera John ta leka bisa awor, 16 viktoria, 26 empate, pero 84 wega pèrdí. Dus ta indiká bo loke John ta informá awor ku nan impakto den Copa America no a sali pone stèmpel. Regularmente nan no tin muchu bon partisipashon den Copa America. I si nos pasa di biaha pa Venezuela. No, pero, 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 ban, ban pone un rato. Mi, mi, mi ke tira e pregunta aki riba mesa. Mi, mi ke tir'é. Bin kuné, bin kuné, bin kuné, nos ora, nos ora. Nos a wak Ecuador na Mundial ku un Ender Valencia soso ta kore dilanti, menen ta bisa bringa ku henter ekipo kontrario. No, no malo, el a sorprende hopi hende pasobra apesar ku e tabata soso, nan a duna bataya den e Mundial na Qatar. Awor ki ke kambionan ku ku e entrenador Bas. Bas, Sanchez Bas ta hasiendo. Nos lo wak un diferencia, nos lo wak un cambio di estrategia di Ecuador, nan lo bira e futbol mas ofensivo, di atake. Si bo wak su formacion ta La Masia, ta bisa bo hopi cu e tin un bon bases. Una bes cu un entrenador tin un bon basico, dus bases, e lo por sa di yuda e ekipo. Mi ta kere y mi ta convenci cu tin hendenan cu ta consehe tambe, tin un team profesional rond di dje, consehonan extra di unda el a bin, dus nos tur conoce Barcelona, dus nan tin un ideologia y una bes cu bo hinkie y si bo tin un hungadornan pa haci esaki, Kisas nan por hasi algu. E ta kombiná hungadónan ku eksperensia ku un grupo di hóben. Mi ta kere einan por bai kambia futbòl di Ecuador un tiki. Nos a por ta nos mira un futbòl muchu mas ofensivo ku lokual nos a mira último tempu di Ecuador. Mi ta kere den e parti ke hóbennan ke ta hinka den e wega, kon por kambia? I loke Carmichael a bisa awor ta importante pasobra bo ta haña oportunidat pa hunga kontra e timnan di Concacaf. Dus abo ta den Conmebol, bo nivel ta un tiki mas, dus bo por bai purba desplegá e mihó futbòl. Juist, djis ku bo tin a wak ku e timnan di Concacaf tambe awendia, no, si, pasobra kita banda nan por para e bus, nan ta para bon, para atras, hasi fasioso. Pero atrobe ban wak kiko tur nan tin. Mi ta kere, ami anto ta masha kurioso pa wak kiko Ecuador ta bai hasi. Kurioso ta wak e prome wega di Ecuador ku Venezuela, nan dos ta topa. Einan bo ta bisa, ey, Einan e kos ta bai. Kua di nan bo ta mira komo bo sigui? Si, si, si. Ah, pero Venezuela ta pasando den un, den un bon momento tambe. Nan ta bon pará den e klasifikashon pa mundial. Mi ta kere ku Venezuela ta bezig ta, no, mi no ke yama e sorpresa tur hende, pero bo ta wak E plan ku Venezuela tin par di aña pasá, ku awe ta pagando poko poko. El a tuma su tempu, no? Ta un planning a tuma su tempu, su tempu i e hungadónan a bin, nan a ser un bon team, nan a ser un bon team. Si, Venezuela ta. Venezuela, Venezuela, si nos kuminsá na, ban kuminsá na e kambio di Venezuela kuminsá ora ku e nan ex portero, nan. Icon di Venezuela ta con yama e atrobe? E hoben, e hoben. No, no, e entrenador, Farias. Farias, Farias, si, si, correcto. Dje nan tur e e e entusiasmo di Venezuela cuminsa. Nan cuminsa kere, no? Nan cuminsa kere y nan a bira cuminsa propaganda nan Nan pais como el vino tinto, el nuevo. Nos a wak bon emocionnan y cos a bira interesante ora cu den eliminatorio di mundial Venezuela empata un Brasil. Na Brasil. Na Brasil. Bira sorprende un Ecuador. Tur hende a cuminsa bisa, Hepa, wanta, kico a pasa akinan? Despues poco poco bo wak e ups and downs di Venezuela. Nan tabatin un tremendo hungador cu tabata Freddy Rondon. Rondon, si, Freddy Rondon, zurdo. Un zurdo cu a hunga na Europa, tremendo pia zurdo cu tabata e espectaculo di e Venezuela. Y. Awor aki bo tin e e portero Jefferson, bo tin e e mucha homber ku ku Soldado, Saldo, Soteldo. Soteldo, bo tin e otro, bo tin Rondon, bo tin Rincon, bo tin Cor, Cor, Cordova. Cordova. Tin un par di talent awor aki den Venezuela ku mi ta kere ku por bai hasi un diferensia grandi. Kiko ta e sorpresa di Venezuela? Nos tin ku ta honesto, e yegada na kabes di e selekshon di Fernando Batista. Ma kere ta De Sousa pa te menshoná. E ta bin for di Argentina, un entrenador di 53 aña, pero a trese un unidat bek den e selekshon ku tabata e problema ku e otro entrenadornan tabata haña kuné. E e problema di envidia, e pelea un ku e otro, e persona aki a bin, el a trese un òrdu. E òrdu ei a bin na e momento ku nan a pidi asesoria di Pekerman. Sí, Pekerman, sí. A duna e asesorianan, esaki a bin Coregi nan y awe nos ta weten un vino tinto hopi talentoso. Nan ta laga e traha no, nan ta laga e haci su trabou. Pasobra tin bia un entrenador ta haci su trabou pero e dirigentenan ta bin mete den su trabou anto ei nan e coro nan ta frustra cu ta cambia pero awor nan ta laga e haci su trabou. E proceso di cambio semper por trece un cune un tiki fastioso dus ta bay tuma un tiki tempo y den e caso aki Fernando Batista Sigur ta un seleccionador argentino cuminsa su historia na Venezuela cu e seleccion U 23. Prome e tabata asistente di José Pekerman te na keda cu e posicion di director tecnico. Dus e e ta den e proceso di Pekerman mes, ento e ta moviendo cu esaki, mi ta kere cu su mesun ideanan, tin 53 aña di edad. Normal Venezuela den torneo Copa America Tin nada di busca, normal. Normal, Nunca nan no a clasifica pa mundial, semper nan ta ta, si nunca nan gana, semper nan ta, nan ta, nan ta te ultimo. Awendia nan ta di cuater lugar pa clasificacion pa mundial. Ojo cu Venezuela. Ojo. Y ojo cu nan den e Copa America aki, pasobra sigur, sigur. Entusiasmo, nan tin un, nan tin un, nan ta keriendo den e. Y bo mira nan stadionnan ora nan hunga na Venezuela, tur stadion ta yen, ki ora nan hunga stadionnan ta yen yen. Nan tin un hoben tambe, un hoben delantero nuebe, Hurtado si mi no ta ekiboká, ku hunga ultimo na Boca Juniors, ta un ta un hoben ku nan a wak den Mundial U 20, masha fastioso mes e hoben aki ta, dus ta mester bai tene kuenta ku e keeper di Venezuela tambe, e hoben si mi no ta ekiboká awor Carmine Jefferson. Jefferson ku a bai hunga na Lens na Francia. Dus, Bon estatura tambe. Um, y, y, y fastidioso. Papiando estatura, Venezuela ta con, conocí pa nan dos centralnan, un bon estatura y hopi fuerte na cabeza. Que men ta cosnan cu mester bay paga tino con ele. E estadísticanan di Venezuela tambe ta keda um, 19 participacion den Copa America, historial 8 victoria, 17 empate, 45 wega perdí. Mihor actuacion ta na 2011, caminda nan a termina di cuatro lugar. Un kos ta sigur, nan no ta konsiderá nan komo e faborito. Sí, korekto. Pero un kos ta sigur sí, nan no por konsiderá nan mas e tim pa tren den Copa E tim America. mas débil den Sí, ta Copa berdad. America. Awor aki, no, no. Y ora un pais ta asina aki ta peligroso, no? Pasobra ta cualkier momento. Nan ta bin creci. Juist, nan por crece y atrobe. Bo sa, Venezuela sali busca tres punto den prome wega, ta crece, so nan ta keda crece y ta bira peligroso Mas nan momento. kere, mas miho Pa nan mes, no? Mi ta kere sigur nos tin hopi fanatikonan di di Venezuela aki bibá na Aruba. Dus nan ta bai chir nan op aki djaki banda y ya nan nan ta koy papia mes. Dus, Narashon, Venezuela por ta perdí sinku sero me ora nan hinka e un gol ei, no? E narashon di. Bo ta kòrda Lázaro Candal? Den feliz memoria. Papaito, papaito. E pasion cu nan ta stima nan hendenan Oh, ta algo hopi bunita. 7-0 perdi, aun podemos. Pasa, prome nos bay break comercial, djis pasa un chiste, mi ta kere Cadochi si sa esaki. Nan tabata tin un gran boxdor cu yama Betulio Gonzalez. Anto, na Aruba e tempo ey, ta Telearuba, Venevisión cu Canal 10 bo ta wak Aruba. No tin otro. Well, E guy ke ta bringando pa faha kontra un boxdor si mi no ta era di di un djis nan ei. E guy ta ta kome golpi i e narador venezolano ke men, Vamos Betulio ke tu puedes! Hasta ora e tabata na flur. E ta ganando la pelea, e ta ganando la pelea. Pero nan pashon di stimashon pa nan. pais, pa nan hendenan, motiva nan deportistanan ta algo. Gloria al bravo pueblo. Pueblo, corectamente. Aki ban ban wak kico lo ta berdadmente e grandeza di Venezuela den Copa America. Sigur, sigur. Mi ta sigur cu nan lo haci un bon papel. Pa di biaha bo ta bisa bo no mira nan yega final pero nan ta bay stroba. Nan ta bay cla sigui pa e siguiente. Pero mene den e grupo cu nan ta aki nan tin cu sigui pa e siguiente vuelta. Tin duda den e parti ayi. Mirando nan con nan hunga ultimo temponan aki no. Sigur, sigur. Nos no mester lubida Joseph Martinez no. Joseph Martinez ex compañero di Messi na Inter Miami pero prome cu El a bai Inter Miami, e ta na Atlanta DC, goleador aña pasá di Atlanta DC na MLS, mihor hungadó di MLS ta Joseph Martinez. Awor aki e ta na DC United si mi no ekiboká, pero ta e suplente konstantemente di Rondon den pa Venezuela, ku tambe ta un hòmber gol, ku men tin ku bai watch out kuné tambe. Anos ta bai kumpli ku e kasanan komersial. Ora nos ta bek mucho mas pabo di Copa America 2024 a traves di e pantaya aki. No bay un caminda, pasobra ora nos ta bek nos tin Ricky Ricangel de Leca tambe ta join nos pa nos ta bay un tiki mas profundo na loke ta trata Copa America 2024 a traves di bo pantaya Telaruba. E clásiconan awor ta bek y mas dushi, fajitas di Taco Bell. Purba nos fajita burrito nobo cu carni a la parilla y grilled cheese riba dje of purba nos fajita quesadilla pa tempo limita. Live mas. Taco Bell. E gran bataya continental a cuminsa. E mihor teamnan y e hungadornan mas talentoso lo forma parti di Copa America. Pero fanaticonan tambe lo ta parti di e gran evento aki. Pero abo por sintonis'é a traves di Telearuba, Canal 13. Aruba Airport ta conecta bo cu henter mundo cu mas di 30 ruta pa ciudadnan grandi den Latinoamerica, Europa, Canada, Merca y den Caribe. Promé bo biaha òf ora bo yega, hasi kompras na un variedat grandi di tienda, restaurant, kafé i servisionan disponibel den nos terminal. Pa mas informashon bishita nos website arubaairport dot com. E clásiconan awor ta bek y mas dushi, fajitas di Taco Bell. Purba nos fajita burrito nobo cu carni a la parilla y grilled cheese riba dje of purba nos fajita quesadilla pa tempo limita. Live mas. Taco Bell. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e tur man al aire, Setar semper creando, deporte y enseñanza, Setar aportando, cultura p'e futuro. Setar conservando isla cu tecnologia. Setar semper innovando. Ik ben Soraya Verhoeven, speelster van de Arubaanse damesselectie en ik support Argentinië. Di studionan di Telearuba, felis anochi un bia mas na tur nos televidentenan cu ta join nos durante e parti aki di Caminda pa Copa America 2024. Ta join nos Ricky Ricangel de Leca. Dele ke bo a skucha nan awor ei, i bo a skucha nos papia di e prome tanda Mexico, Ecuador, Venezuela, favoritismo, ken no, kua si, ken ta por. Bo pensamento sintá den e pulpenny, ma wak bo ta nota yen punto ei. Anto nos ke skucha bo banda tambe, no? Bon nochi na tur panelista, bon nochi na tur televidente. Mi a skucha boso menshoná par di kos. Mi ta kere den e pool aki sigur Mexico ku Ecuador ta e dos favoritonan. I huntu ku nan bo tin Venezuela ku Jamaica. Mi ta kere nos ta bin bek un bek riba Jamaica. Pero si mi por papia di Mexico, mi ta kere ta bon pa menshoná tambe e konfederashonnan. Pasobra Conmebol tin dies pais den nan konfederashon. E seis otronan ta bini di Concacaf, ku den e kaso aki ta Canada, Mexico, Jamaica, Costa Rica, Panama ku Merka. Esakinan ta kai den Concacaf. Dus ku ta e konfederashon ku nos tambe, Aruba tambe ta kai den dje keseinan. Na 93 ta e promé biaha ku Ecuador a wòrdu invitá a wòrdu i Mexico a wòrdu invitá na Ecuador pa partisipá ku ta un pais fuera di Conmebol. I mester bisa tambe ku Mexico, Venezuela ta un pais den Conmebol i Mexico eigenlijk ta invitado di ku tin mas kon ta bisa mas logro den e Copa America. I esaki ta hasta te hasta mas mihó ku un di e paisnan ku ta den e konfederashon mes ku ta Venezuela. Dus Mexico tin muchu mas mihó resultado den Copa America ku Venezuela ku eigenlijk ta miembro di di Conmebol. Dus manera Becker a menshoná awor ei, Rembert a menshoná awor ei ku Nan a yega final dos bia, sali dos bia subkampion. Mester menshoná tambe ku na tres okashon nan a sali di tres lugá. Dus einan bo ta mira ku tòg Mexico komo un di e esnan ku a wòrdu invitá mas hopi. I esaki tambe ta dor ku Mexico mayoria bia ta gana e Kopa Oro, anto outomátikamente nan ta wòrdu invitá den e Kopa Amerika. Dus di otro banda bo tin un Ecuador ku Ami ta kere, manera bo sa mester papia ora e cambionan cu e entrenador ta haciendo. Ecuador m'a wak nan wega contra di Argentina ultimo cu nan a perde apenas un cero. Nan ta un team cu ta hunga hopi fisico. Dus y mi ta kere toch esey ta stroba teamnan cu ta custumbra di di toca, move. Eseynan, corecto. Nan no ta duna bo eigenlijk e espacio cu normalmente bo ta custumbra cune. I mester menshoná ku bijvoorbeeld un Argentina, mi ta kere sigur sesenta, setenta por shento di nan hungadónan ta hunga na Europa. Na Europa nos ta konosí ku tur hende ta duna bo espasio pa move. Ora bo haña e bala nan ta keda ocho meter leu fo'i bo, nan ta duna bo chèns di bira hunga. Ecuador ta nèt kontrario, Ecuador di banda ta duna bo tempu chèns pa ala rosea. Dus mi ta kere tòg Ecuador fuera ku nan ta físikamente fuerte, nan ta bai nan ta bai ta hopi riba Argentina den dus riba Mexico den e weganan aki. Dus e e e ta bira tog interesante e e e futbol di Ecuador den e grupo aki y sin descarta Venezuela cu bo tin Rondon cu a cabi hunga prome di juni el a cabi hunga e final di Champions Cup di Concacaf y nan a gana Columbus di Merca tres sero caminda Rondon mes a hinca dos gol y mester menciona tambe cu Rondon a sali goal getter den e Champions Cup ey cu shete cu nuebe gol den shete wega dus nan tin un hombre gol e e pregunta ta si e tin hende pa dun'e bala manera cu tin na Pachuca dus esey ta loke mi ta kere nos tin cu bay wak den e team di Venezuela aki. Kon nan ta bai traha rondó di di Rondon. I mi ta kere ke ta bai bira meskos ku Carmichael a menshoná awor ei, e temporada di Valencia na Ecuador. Ku nan ta tin e hòmber gol i nan mester a traha rondó di dje. Awor, awor aki Venezuela tin mesun situashon eigenlijk ku Ecuador ta tin un par di aña atras. Dus awor nan tin Rondon ku ta un hòmber gol i mester wak kon nan ta bai traha rondó di esaki. E ta bai bira interesante si, no? Interesante, mi ta bisa, e trabou ta bira di e mediocampistanan pa hiba e bala pero e teti ku haya e bala di e mediocampistanan foral ku tin ku bai traha mi ta bisa rond di dje nan di e parti ei. Pero mi ta bisa e entusiasmo di Venezuela aktualmente ta asina halto ku ti biaha entusiasmo ta pone bo gana un wega di futbòl. Ti biaha abo bo tin e mihó tim ku mi pero mi entusiasmo di mi tim ta Stroba bo di un ke bala, mi no ta bisa Ecuador tin un par di un ku ta stroba bo, e entusiasmo ku bo tuma futbòl kuné por stroba bo kontrinkante ku ta mihó ku bo. Esei no sa mira den hopi wega di futbòl, pero E biaha tin otro otro torneo. Mi ke mi ke menshoná loke Deleka a menshoná awor ei tambe, e parti di Caicedo. Atrobe mi ta bin bek riba Caicedo. Caicedo wòrdu firmá dor di Chelsea, pero komo rechtsback. Nan a kambia su posishon den Chelsea i den Ecuador awor aki komo bolante seis. Ke men manera ta splika, e hòmber por bai hasi e trabou sushi. Nos tur konosé e posishon ei ta posishonnan ku Gattuso nan kita hunga. Ke men ta bai hasi e trabou sushi pa bo anto bra Anto e Ecuador ku nos mira kontra Argentina ta un selekshon ku ta un hopi físiko. Des pa sali via na liña mirando ku nan tin e hungadó Valencia ku di bon velosidat, pero tin e Paes tambe ku ta un finisher pa Ecuador. Ke men mester bai tene kuenta ku e parti e parti bolante ei di di Ecuador ku si nan bin riba nan dia i keda ku e disiplina di nan wega e por bai stroba hopi ekipo di hunga futbòl. I di otro banda Deleka ta papia di Venezuela, Rondon. Traha rond di Rondon, pero mi kier bisa cu den e ultimo weganan eliminatoria nos por a wak cu e entrenador, mi no por saca e fam di e hungador, nan tin un mucha homber den mi mei segun mi e ta e number diesun, e ta e fake di, ami ta yama e hungador fake pasobra e ta e ta mustra cu e ta e homber cu ta bay toca bala cu Rondon pero e ta pasa e bala hopi biaha pa liña. Anto Rondon ta haya e espacio. Espacio pa kore, si, si. Darwin Machis, ta hunga na La Liga, esei ta e nomber ku sta ta buska ora. Anto e e e atei Marchis, anto p'esei mi ta bisa ku Venezuela tin un un cambio di mentalidad, manera mi a bisa awor ei, kiko mi ta ta kemen ku antes nos tur sa, Venezuela ta bai e tipo di kopanan ke haya sinku, seis, sero. Tur team di Conmebol ta wak Venezuela como e team pa tren cuni. Nan no por papia esey mas. E ultimo añanan nan no por papia esey. Venezuela ta duna bataya. Awor, den e pool aki, Venezuela ta topa un Mexico, berdad, hopi historia Mexico tin, pero e realidad ta tambe si cu awor aki Mexico ta den un situacion facioso. E realidad ta cu Mexico tin cu bay sobresali. P'e tapa boca no solamente di e prensa cu ta cuestionando henter e seleccion y e hungadónan, pero e tin cu bay gana bek e respet y e confiansa di su hendenan. Pasobra si nos ta cora final di Copa Oro, hopi rabiamento ta ta tin cu entrenador cu hungadornan na manera cu nan a hunga, anto e ta bay tin su. E ta bai tin un peso, laga nos pone asina aki, pero e ta un pool ku práktikamente, personalmente, e ta, e pa mi personalmente, mi ta wak Ecuador ku Venezuela den e bataya pa ta esnan ku ta sigui. E dos ku ta sigui. Pero si bo papia di wega di Ecuador ku Venezuela, me Ecuador ta favorito riba Venezuela. Pa bo gana. Bo tin ku pone shen binti sinku dòler pa gana shen riba Ecuador. Mientras ku Venezuela bo ta pone shen dòler bo ta gana tres shen. Ke mester ta favorito riba Venezuela, pero den kaso di apuesta, pero riba tereno ta otro futbòl ta wòrdu hunga. Semper mi ta bisa esei, bo por bisa kiko bo ke di apuesta, pero ta riba tereno ta hunga futbòl. I e tin bira interesante manera Carmichael a bisa, Ecuador ami ta bisa e tin mihó ekipo ku Venezuela, pero Venezuela ta batayá, e tin un entusiasmo grandi tremendo paso E ta dunando bon resultado den eliminatorio, su futbol a cambia, fanaticonan ta biba cu nan weganan y e por ta e sorpresa di Copa America, ken sa? Mi ta mi ta comparti e opinion cu Carmichael prome cu nos bay analisa e ekipo di Jamaica. Mi tambe ta sinti cu den e grupo ki te cu awor aki ta ta Ecuador cu Venezuela ta siguiente pa sigui ta sigui pa siguiente vuelta. Si, e ta pone asina si. Pero ban papia di un team cu a cuminsa cu un Cambio di mentalidad, herarkia cu un plan cu a inicia na diesnuebe noventa i kuater. Nos ta papia di Jamaica. Nos tur por corda cu na diesnuebe noventa i kuater, despues di Mundial di Merca, Jamaica a dicidi cu nan no kier keda for di Mundial. Nan kier bira y experiencia un Mundial. Nan a inverti hopi placa, nan a bin cu henter un staf di entrenadornan Hulandes. Si mi ta no ta ekiboká, Leo Beenhakker a bira entrenador, a bin ku un staf, a rebolteá Concacaf, Jamaica a bira e tempu ei tabata tin Shell Cup. Hoy en dia e ta Caribbean Cup, e tempu ei tabata Shell Cup, si bos ta kòrda. I a kuminsá gana tur tim den region. Ku e vishon pa yega Mundial di futbol. I nan a logr'é. Nan a drenta Mundial Francia 98, The Reggae Boys, i nan a hasi un impakto hopi grandi. Mientras tanto mi ke pisa nos televidentenan pa nos bai sigui analisá Jamaica. No lubidá bira kompañá nos den e transmishon a traves di 597 23 23. Manda bo WhatsApp, hasi bo pregunta ku bo ker hasi sea na Ricky, na Cadochi òf na Reinbert òf na Jonah. Ku nos por kontestá bosnan e preguntanan aki. Jamaica, Nan ta bai rebibá e Reggae Boys, e entusiasmo ei di di e tempu aya ku tur hende ke tin e t-shirt di Reggae Boys, tur hende ker biba ku e Jamaica ei, pasobra loke nos ta witando último aña tantu den Copa Oro, un Jamaica bèrdat tin un par di nòmber ta hunga bala pero Nan tin un problema di control fisico, hopi karchi constant, hopi bia tin ta cay den un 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 dip door di karchi cora, anto E lekker bo splica esey no. E e team ta medio perde tur e lucidez cu nan ta cuminsa hopi biaha cune. Tin biaha nan ta perde nan focus di e futbol, di hunga e futbol pasobra nan fisica ta fuerte y bo ta bisa e karchi Un hungadó for bo Tu kon ta kambia tur bo plan, entrenador su plan ta kambia kompleto ora bo tin un hungadó ménos riba vèld. Esei ta e problema i e problema di karchi ta keda Deleca. Sí, korekto. I djadumingu ku a pasa Maccabi sali for di e World Cup Qualifiers nan kaminda Jamaica a topa Dominica. Mester menshoná ku Jamaica mes a pasa doló i kabes pa gana un Dominica. Nan a gana e wega 3-2, nan tabata gana komodamente 3-0. Na di 82 minuut i 88 minuut Dominica a hasi el e 3-1 i 3-2. I despues te na ultimo minuutnan te hasta Dominica a dal un bala den pal di gol. Dus ku por a bira e 3-3. Anto Loke ami por bisa di Jamaica ta e te futbol di Caribe. Nan ta acostumbrá di hunga e futbol físico, e agresividad. Anto manera Carmichael ta bisa cu tin ora cu nan no sa con pa domina nan mes. Y pa casualidad mi a papia cu papia cu e coach di di Jamaica, anto e ta bini por cierto di Iceland, el a el a fungi como assistant coach nan shete aña largo, anto m'a puntr'el kico e ta kere ta e problema di mas grandi cu Jamaica tin, anto el a contesta mi placa, awor ora bo wak den Caribe cua ta e e pais cu mas placa ta inverti den su futbol den Caribe, Ta Jamaica. Jamaica ta number uno y hopi leu for di e di dos lugar. Dus, y nos ta papia di miyones. Anto esey ta pa aña. Y ainda e coach ta bin menciona cu ta pa falta di placa. Y bo por bay bek tambe na na Leon Bailey cu ta e hungador di Aston Villa cu el a caba di menciona un di e motibonan ke no ta hunga pa Jamaica ta cu e mes ta menciona cu Hopi wega ku e tin ku bai pa representá Jamaica, ta e mes tin ku paga su ticketnan. Anto ku e úniko kos ku Jamaica ta dun'é ta un t-shirt pa e hunga bala den. Anto loke ta menshoná tambe ku ora e yega Jamaica pa e representá su pais, e ta sinti ku nan no tin niun benul di kiko nan ta bezig kuné. Dus esei ta su pensamentu. Anto dor di esei el a hala atras un ratu anto nan ta awor aki Purba di den e conversacion. kooi pero mi hasta puntra e coach pa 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 Leon anto el a bisa mi ku eigenlijk e no por papia over di dje pero e ta kere ku nan lo bai no pa Copa America pero e ta kere ku nan lo bai yega na un areglo kuné. So nan tin chance di clasifica pa mundial so. Si si korektamente Nan tin tur si. chance. I Tur den e hende pool mester ku join nan ta back nan ta bisa. korekto i den e pool ku nan ta nan nan chance ta basta grandi. Si si. E entrenador ku Deleke ta papiando ku nan dje ta Heimir Hallgrímsson. Edat 56 aña. E coach el a bira famoso, e ta e coach di Iceland, dentista. Mi sa si boso ta kòrda e storia ei kon e coach di Iceland, den e kaso aki tabata un dentista tambe, kaminda ku nan a krea un hype durante mundial, ki nan bo por mir'é den pantaya. Kaminda ku el a dirigí su selekshon di pais, den e kaso aki ku ta Iceland, distinguindo su filosofia ku di wega kolektivo. Anto kinan ta unda ku Jamaica kisas lo a yega na e coach aki pasobra nan tambe kier Cambia e manera atrobe uni e pais pasobra Iceland a conoci pa un pais asina chikito pa Uni otro pa asina bai participa den un torneo grandi ganando varios wega y awor aki bo ta mira cu e ta na cabes di seleccion di di Jamaica. De Lega ta tin un primicia manera nos a cabia aki cu papia cu djadomingo cu a pasa y y bo ta mira cu ora bo ora hopi hende ta kere cu placa no ta un factor den futbol, keremi cu placa ta un factor den futbol. Esey ta un cos cu nos ta bin ta splica hopi tempo caba. Nos a menciona den programa djamars Na caminda di e programa over di Canada, ora cu Aruba topa Canada cu un team manager, su carchi ta di cinco miyon y esun di Aruba ta bao di 30 mil dollar. Dus ta cosnan cu bo tin cu compara y bo tin cu papia y hende ta kere cu hende ta kere cu Aruba ke djis bay pa perde. No, Aruba tambe ke competi pero e tin ke ber Hopi bia tambe ku plaka i kinan mi ta kere coach ta bisa de leke kos manera ke ta. Mi ke bai bek tambe den ku hungador Leon Bailey ku de leke a kabi menshona ta un hungador super super importante pa ekipo di Jamaica pero prensa i Leon Bailey mes ta biniendo bisa ultimo tempo ku loke de leke a kabi bisa ku e mes tin ku paga su propio biahenan pa yega ne e weganan di selekshon de kaso ku pa uniko selekshon i ta uniko kos ku e ta haya ta e uniform. E ta bisa tambe ku E trainingsnan, dus e balanan ku koni, nada no ta adekuá pa ku pa ku e preparashon pa ku Jamaica. I esei ta loke e ta bisa tambe ku ta p'esei e ta menshoná ku e ta kere ku Jamaica no tin niun benul kiko nan ta bezig kuné. Anto refiriendo na esei ku ora e yega e ta mira ku e sistema di wega ku eseinan no tin No ta n'e nivel ku e ta kustumbrá sowieso kuné. Tur e plaka ku nan ta hinga Den futbol anto bo me tin ku paga tu boteke ku tur e Sí, e ta strang. Ta bon si, tin un kos Ariba robes. pantaya, ariba pantaya nos televidentenan por wak e historia Jamaica a enfrenta Aruba na 1996 pa clasificacion mundial. Mi sa si tur hende ta corda, pero ami ta corda si den Stadion Trinidad e wega tamba tuma lugar y a gana Aruba 5 Jonathan Lake ta ariba den e partido ei. Sigur, no? E tempo ei mi por corda Juancho German, Jonathan Lake, mi por corda Didi Dirks, Jackson Gross, varios di e talentonan y Jamaica a gana Aruba aki na Aruba. Esey ta net e aña cu net e aña cu Cadochi retira esey ta ta. Esey Cadochi ta riba ver. Y otro pregunta hopi importante ki nan cu a bin for di televidente. Sí. Nan ta considera, nos ta considera Jamaica como e underdog di Copa America? Nan a sai suega den Copa America. Nan gana I tur ni ta uno. perdí. Ami si Tur ta na bisa perde. si. Tur na perde. Sí, Bon, sí. bon. Bon E ta sa. underdog? Bala ta rondó, tur kos Ami por ta kere pasa. ta de ami ta bi un kos mi por bisa mirando e e futbol ku Jamaica bini ta of ku ama mir'é hunga kontra Dominica bèrdat nan a score pero e vèlt tambe no ta no ta Adecuado. muchu na nan fabor. Pero loke ami por bisa ta ku e e futbol ku mi a mira e coach Purba hinka den nan. Den e wega kontra Dominica, nan e e ke pa nan sa ki ora nan ta pone preshon i ki ora no, pero nan tin un number shete, e ta hopi kòrtiku, e ta un delantero i e gai aki ta hopi fafelu. Dus ami ta kere ku tòg Jamaica, ami ta tin sigur ku ni Mexico, ni Venezuela, ni Ecuador Ta bai tine fácil contra Jamaica. Dus ami ta kere cu den e Copa America aki si, Jamaica lo bai piki su prome punto den historia den Copa America. Awor mi ta bisa bo algo Delek. Awor bo bisa cu nan a sufri den nan ultimo wega. Bo sa cu nan a sufri tambe den Copa Oro. Tabatin Merca gana 92 minuut Merca ta empatá, bira bin saca nan afó. Ke men Jamaica tin un problema den e último minuutnan. I ta meskos ku loke a pasa na Dominica, den e último minuutnan. Asina ku drenta 82, 83 minuut, ta algo ku nos a wak konstant di Jamaica, liña defensivo ta kai den otro, Nan no tin coordinacion mas hopi facil e teamnan contrario ta yega cerca. Ami ta kere, Carmichael, ami ta kere esey ta, manera mi ta bolbe menciona, e ta un team di Caribe. Mi ta kere e problema mas grandi cu nos den Caribe tin e e concentracion. Ora e minuutnan final yega, nos ta perde concentracion, nos ta perde disciplina, nos ta perde tur cos y eynan nos ta cuminsa faya. Den kosnan rutinario, anto eseinan ta bira, anto kòrda, bo hunga kontra un Mexico, bo bo faya, nan ta timnan ku no ta bai pordona bo e fayo. Dus òf bo mes tin suerte. Anto mi ta kere esei ta e problema ku nos den Karibe tin. Nos ta nos ta pèrdè manera bo ta bo por ta bo ta mira beivoorbeeld. Un Mexico ta perdí, nan ta keda toca e bala y keda busca e oportunidad. Pero bo ta e teamnan di Caribe ta bira nervioso, nan nan ta. Purá pe oloshi bai. Correcto. Sí, Mi ta cara kere pa nan nan cabe ta wega. cuminsa scos pa loco y e resultado no ta bai favorece nan despues. Bueno esei ta Jamaica, nos a tocha e tema di e paisnan den e grupo B, pero ban analisa Den e grupo esei un rato. Nos a nos a bisa Andrew, e producer awenochi ku nos ta bai drenta un rato den den e grupo sei paso e ta interesante no. Ora bo drenta den e grupo sei kiko bo topa Merka, Uruguay, Panama, Bolivia. Uruguay, Panama, Merka, Bolivia. Uruguay mundialista, Merka mundialista, Panama mundialista. Bolivia. Keirorista. Bo sa ku e tim di Panama aki no, mi tin masha respet ku nan. Bo sa ku e federashon di Panama m'a kombersá ku su presidente, el a fayesé awor, Van Pieters. E di ku mi nan a haña ayuda di FIFA paso nan fasilidat di Panama e tempu ei ta un pida hockey chikitu bini nos ta bisa chikitu kinan nos ta sinta asei tabata nan ofisina ku tur kos. E ayudo di FIFA a pone ku Panama den e ultimo bintisinko aña dal un stap masha grandi den e mundo di futbòl. Nan a traha tur kos nobo, tur kos nobo. I bo por mira kon nan a usa e plaka di FIFA pa nan futbòl. Nan a usa e tremendo, tremendo. P'esei mi ta bisa, i ta gosa kon nan a traha. Nan futbòl bai hopi dilanti tambe. Kon ku bai bin? Nan a yega mundial. Correctamente. Nan a un gol den mundial, pero tabata un fiesta na Panama pa e gol ei, no? Nan a yega nan a yega mundial riba dje ke gol fantasma tambe. Mi sa si Sí, correcto. ku ta tin full Correcto. polemica rondó dje. Correcto, correcto. Anto te aña ku Merca tambe keda for dor di e gol ei. Sí, sí. Dus esei ta full polemica den Pero mundial. e e e e E tempo ei tambe tabatin henter e polemica pasobra a bin cu Bolillo Gomez como entrenador. Henter un discusion tabata tin na Panama, Bolillo a cabi pasa den un situacion na Colombia, con bo por trece Panama aki ehempel, pero el a hiba Panama mundial. El a hiba Panama mundial y ta esey loke nan ta kier. Despues di esey e Diferencianan a bin, anto nan Panama a cambia entrenador, Mi ke a sa bin na bai ku ku Thomas. No, pero mi ke sa na bai ku 40 plus si, pero. Si, varios hungadornan, si. Na yega Panama ku full un team veterano. Correcto. Nos ta weten awor aki nan tin Thomas Christiansen como entrenador, 51 aña di edad, danes, y e ta entrenador cu a tuma over A clasifica pa ultimo mundial Qatar 2022, a sa di yega final Copa Oro y tabata dos biaha den final di Nation League. Pero e e punto importante di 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 Panama ta e yegada di e meneer ki despues di tur e discusionnan cu Bolillo Gomez a cambia atrobe busca manera di trece mas hoben den e seleccion pasobra meneer De Leek a bisa awor e seleccionadonan di Panama e tempo e tabata dertig op, 30 aña ariba, no no tabata tin mucho meneer ta bisa no tabatin mucho cambio di rotacion pa e seleccion. Meneer ki ta bin e ta cuminsa haci cambionan tin un speransa pero kico ta e speransa con hopi Cuanto hungador na nivel Panama tin cu e por competi na e nivel aki di Copa America y vooral cu ora bo topa e teamnan cu Panama ta bay topa ta un Uruguay cu ta e favorito, un dje favoritonan di Copa America y topando un Merca cu ayera a sacudi mundo na e manera cu el a hunga contra Brazil despues cu el a perde cinco un contra Colombia. Bin ayera pone un presion increibel riba Brazil cu wega ta caba empata. Kico nos tin cu analisa di Panama? E ta e ta e ta dificil pa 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 bisa Carmichael pasobra Panama atrobe un participacion den Copa America, un victoria, dos wega perdi, pero tambe ta un seleccion cu mi ta kere wega wega pa wega nan ta nan tin Wega pa wega nan ta demostrá, òf ban pone asina, wega pa wega nan ta sali ku sorpresa. Pero mi ta sinti tambe ku Panama no No tin un sistema fiho di nan wega. Trobe diferente alineacion, diferente sistema di wega, bo no por adapta na kico nan ta bay hunga of sa di prepara. Bijvoorbeeld, si bo sa un argentino su manera di hunga, bo sa caba con nan ta bay hunga riba liña, ke nan ta busca. Pero di Panama cada bia ta bira dificil pa bo desterca kico nan ta bay hunga. Dus pa mi e ta keda un vraagteken kico Panama ta bay haci den e Copa America aki. Bon entrenador por a bin ku kambio, entrenador nobo aki por bin ku kambio, un tiki mas europeo menen ta bisa, un tiki mas futbol europeo. Wak tu kopo pasa aki nan den wega aki. Pero e kota tambe Kadochi ku manera Carmichael a menshoná awor e e ultimo selekshon ku nan ta tin tabata mas ku 70% di nan tabata veterano. Dus ki ta pasa Nan wanta nan muchu no. E no ta un selekshon ku bo tabata saka un òf dos anto hinka dos yòn. E ta wor aki ku ta práktikamente full e selekshon ta nobo. Nobo, Dus korekto. i riba dje bo ta ña bo ku un entrenadó ku tiu bai traha ku e loke ke tin. Por ta awor aki e selekshon ta demasiado hoben tambe. Ke men tur e konai por por bira un un faktor pa loke ta trata e Copa America aki pa Panama. Si, enton Panama ta bai habri ku Uruguay. I Uruguay e ta favorito pa bai final ku Argentina. Bon, den kasnan di apuesta, bo konde. Pero tu komo pasa? Ta bisa semper, cuando ta riba tereno ta un futbol, nos por bisa tur cos, pero ta riba tereno e futbol ta wordo hunga. Y, bon, einan Uruguay ta favorito, masha hopi riba, riba Panama pa gana e wega ei. Gadoshi, e unico cu ke Daneski por haci cu Uruguay ta e futbol Di mene John a bisa wori, no para un bus, para dos. Anto wak ki ora e chauffeur por pasa bai den un skina ku nada no e permiso pa e pasa bai. Sálvense quien pueda. Sálvense, pasobra bo ta topa un di e selekshonnan, laga nos ta honesto, mi ta kere tur hende wak Uruguay un ultimo. Jugando mihó futbòl ku tur e pais di Suramérika. Mihó futbòl di Suramérika na e momentonan aki, hopi velosidat. Nan ta hungando un futbòl masha hopi alegre mes ke men Panama tin ku bai wak kon e ta hasi esaki. Promé ku nos bai touch e ekipo di Merka, mi ke kòrda bo riba e schedule. Kòrda riba e schedule di Copa America. Bo por yega aki na Telaruba durante oranan di ofisina di ocho or pa diesdos or, di un or pa sinku or. Bini bin buska bo schedule pa bo tene, pa asina abo por marka i skibi tur e anotashonnan. Kòrda si e ta dos pa persona pa asina mas hende por haya e schedulenan aki. Nos ta gradisí tur nos partnernan den Copa America ku por i ta kontribuí pa ku esaki. Merka. Merka Bolivia. Bolivia ta esun ku ménos posibilidat Nan ta duna. Tur kasnan di apuesta tin Bolivia komo esun ku ta keda mas abou. E ta wòrdu eliminá den e grupo aki. O Merka, mene ke longa yera, se ponga futbòl aki den e Copa America, nos lo mira un par di bon wega den e grupo aki. Ami ta bisa Merka ta keda un, Merka pa mi ultimo tempo ta krese so ta keda krese. Produsiendo hungadornan ku ta bayendo Europa, Pulisic, AC Milan, Reina, Borussia Dortmund, McKenzie, Juventus. Bo tin Dest ultimo ku ta Barcelona bai bek awor ki ta na PSV. Korekto, no, pero e no ta bai ta Copa America, el a kibra su rodia, nan ta perde un defensa di e kaso aki. Pero Un diferente hungadornan cu ta hungando cu ta slat MLS bula bay Europa y ta creciendo sumamente grandi. Atrobe Merca a demostra un partido ayera contra di Brasil. Awor nos ta ta papia esaki off camera cu si no ta tapa portero Alisson ayera Merca lo a piki un victoria trankilo riba Brasil ayera. Pero mester keda bisa si cu No mester descuida. Si nan bira riba un mal dia tambe manera cu a pasa cu Colombia. Cu Colombia, correcto, si, si. E score por bira grandi. Pero atrobe Merca ta un pais ultimo tempo crece so ami ta wak nan ta crece y na estadista estadistica pa loke ta ta Copa America cuatro participacion, cinco victoria, dos empate, diesun wega perdi. Mihor actuacion ta na diesnuebe 95 y 2016 caminda nan ta termina na di cuarto lugar. Entrenador di Estados Unidos ta Greg Matthew, 50 aña di edat. Nos por kòrda tambe, Merka tambe a pasa un rato den su su momentonan fasioso ku e entrenador aleman. No tabatin muchu komprendimento. Klinsmann. Klinsmann. Despues a hal'é, a bin ku Matthew i nos por a wak Merka bolbe kuminsá bai bèk den su drive. Merka ta number 11 riba ranking di FIFA, e ta bisa nos hopi. Esei ta nifiká ku e anketa di Concacaf E ta batayando den e paisnan grandi. Ke men, si nos wak e parti aki, e liderazgo, e formashon ku e entrenador ki ta hunga kuné, ku ta kuater tres tres, i praktikamente e ta un di e ekiponan di Concacaf huntu ku Mexico ku tin hopi wowo riba nan, den nivel ku nan ta hunga i kon nan ta batayá Ku e paisnan di Comebol. I mester menshoná tambe ku ta Merka kabi bira kampion di Nations League tambe, ganando pa kasualidat Mexico den e final. Dus Merka tòg manera Reinbert a bin ta menshoná, tur den tur partisipashon ku nan ta biniendo nan ta trese mehorashon. Ken bo ta mira un mehorashon den nan futbòl, nan manera di hunga. Dus kon ku bai kon ku bini nan ta keda un di e e e favoritonan mirando tambe ku no mester lubida ku Merka ta bai hunga na kas. Dus esei tambe ta pone ku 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 Merka sigur ta un dje favoritonan. Anto nan ta bai tin e fanatikada na nan fabor i i mi ta kere tur hende aki den sa ku ora bo tin fanatikonan na bo fabor Di un manera of otro e ta duna bo un otro empuhe, por ta bo ta saca e forsa di un caminda cu bo tine y bo futbol tambe ta bira diferente. Sigur, sigur. Un di e puntonan cu sa mi ta bira, ultimo temponan ke pone hopi torneo na Merca, no? Si, si. E kere parti organisatorio di americanonan ta asina, ta 100% cu ta por, cu ta, hey, ban pone torneo aki nan, ban pone esaki aki. Tur e parti di. Nos ta wak riba pantaya, esaki ta ta e wega djayer, esaki ta ta un par di minuut ku wega inicia e disparo aki ku ta dal den e tubo ku ku si e bali mester ta dal den e lomba di Alisson mi ta kere ku e ta ta gol. Pero e wega ku Merka un ayera, e manera ku el a un ayera, e manera ku el a pone Brasil soda ayera, Mi ta kere si nan e futbol ei den consistencia, mene de leka di kidao nos no wak un. Bo sa ki, bo sa ki ta ko tambe, bo sa ki ta ko tambe Carmike, mane poko dia mi ta ta comenta esei ku ku Reinbert. Ami ta kere tin ora e e paisnan den e caso aki, aki nan bo ta mira un pifio, aki nan e gol tambe ta bini. Si. Dus riba un pifio esaki ta. Pero loke mi ke menciona ta ku bo Mi ta kere Merca ayera mirando cu ta contra Brazil na hunga, mi ta kere tog nan tuma cu un cierto grado di respet. Anto kico ta pasa? Bo ta purba hunga un futbol mas miho organisa. Ki ta pasa por ta contra Colombia, no cu bo ta balota bo contrincante, pero bo bo ta drenta e wega cu e contrincante ta menos fuerte. Anto e ora bo bo ta hunga un otro tipo di futbol. Anto mi ta kere esaki ta loke ta hasi e e diferencia ora e paisnan aki topa e e paisnan grandi cu tog nan ta duna un miho bataya paso mentalmente nan ta miho prepara. Anto ami ta kere esaki sigur ta un dje dje factornan grandi cu E e teamnan chikitu tin ora ta duna e teamnan grandi dolor di cabes. 60 mil hende wak e wega yera den stadion, you know. Tabata, sí, tabata 60 full mil yen. hende. Den, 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 loke, un punto hopi importante ku hende kisas no ta kere den dje tambe, no? E Copa America na Merca, e respaldo di bo pais ta duna bo un boost. Hopi hende no, no ta, no ta, no ta kere hopi bia den, den esaki, pero kere mi ku e ta yuda i atrobe bo por mira den pantaya kuantu biaha Merca ta atacando den e partido djayera y atrobe un hungador importantisimo pa pa Merca ta Pulisic. Bo ta mira un golazo di free kick, pero si bunita pa mira e hugada tambe no. Con nan ta para dilanti keeper, dos hungador ta habri, anto e bala ta pasa memey nan. Si. Y manera, hungando contra Merca, nan tin nada di perde, gana so nan tin cu gana y nan a logra esey ayera no. Despues di a perde con Colombia, nan a bin bek, nos ey, nos ta ey, paga tino cu nos, nos ta bay duna un bataya den e Copa America, den e grupo ki. Merca, Bolivia y espe ta pa Uruguay y Panama. Tur cos ta posibel den e grupo aki. Anke ta tin Bolivia ta esun di mas debil, no? Wak e hugada aki riba ariba pantaya, nan ta kita e foul Sí, paso. y nan ta kita e kaarchi tambe. Sí, paso akinan eigenlijk, pa bisa berdad, esey no ta un hugada eigenlijk cu ta wordo revisa door di VAR, paso VAR no ta no ta e ta un interpretacion, un free kick, foul of no foul, Akinan bo ta wak e bala ku Alisson a kue i un djis aki den e ultimo minuut nan ta bolbe trese un un salbashon. Pero loke mi ta kere splika awor e dje hugada, eigenlijk e refri a wòrdu yamá pa var pa bai wak si ta un situashon di dokso òf no. Dus si e karchi gel mester bira kòrá. Anto ora el a bai wak e ora el a bai revisá e hugada. El a ripará ku eigenlijk no ta tin ni foul. Anto bo ta mira ku e hungadó di Merka a tocha e bala promé ku el hasi kontakto ku e hungadó di Brazil. Anto dor di esaki el a añele eigenlijk ta bisa ku no tin foul, which ta algu ku eigenlijk bo no ta mira pasa, pasobra atrobe e var no ta yama bo pa si ta un foul si òf no. Dus pa hende no brua kere ku nan a yam'ele pa kambia e desishon ku el a tuma. E desishon eigenlijk tabata pa e wak si ta karchi kòrá òf gel. Anto einan ora el a bai wak a resultá ku no ta tin foul at all. Anto e ora ei el a disidí ku e tin ku kita e karchi i e tin ku bisa ku no tin foul i el a restart e wega ku un draw ball. Bon televidentenan, bo ta yanda tur splikashon di tur banda, tur punto di tur banda. Anto esei ta hasi Copa America bai bira hopi interesante. Anos si kumplí ku e kasnan komersial ora nos bin bèk. Nos ta bai habi e panel aki pasobra ami tin un par di pregunta basta interesante. Cadoche trese un par di punto, Deleke trese punto, Reinbert, Jonathan. Pero ami kier sa, nos lo mira e futbol suramericano bek? Pasobra den ultimo tempo el a perde, e ta perdi. Nos lo mir'é bek den Copa America, nos lo mira e baile, e toke, e taconcito, nos lo mir'é despues di e casan comercial, ya nos ta bek. El juego bonito. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isla ta Ban sigui cuida nos cultura Seitar aportando Nos Aruba dushi tera Ban uni y ban yuda Sigui ke tradicion P'e siguiente generacion Eh eh tur man al aire Seitar semper creando Deporte y enseñanza Seitar aportando Cultura p'e futuro. Seitar conservando isla cu tecnologia. Seitar semper innovando. E clásico na wota bek y mas dushi, fajitas di Taco Bell. Purba nos fajita burrito nobo cu carni a la parilla y grilled cheese riba dje of purba nos fajita quesadilla pa tempo limita. Live mas. Taco Bell. Aruba Airport ta conecta bo cu henter mundo cu mas di 30 ruta pa ciudadnan grandi den Latinoamerica, Europa, Canada, Merca y den Caribe. Prome bo biaha of ora bo yega, haci compras na un variedad grandi di tienda, restaurant, cafe y servicionan disponibel den nos terminal. Pa mas informacion bishita nos website arubaairport dot com. For di 20 di yüni lo bo ta testigo di kurashi i pashon. Dieseis pais di Amerika lo uni ku un soño komun. Kopa Amerika 2024 na Telearuba. Ami ta Brazil. E clásico na wota bek y mas dushi, fajitas di Taco Bell. Purba nos fajita burrito nobo cu carni a la parilla y grilled cheese riba dje of purba nos fajita quesadilla pa tempo limita. Live mas. Taco Bell. Mi nomber ta Genesis Hazel, mi ta hunga na e seleccion di Aruba y mi ta support Colombia. Y nos ta bek aki directamente for di nos studio principal aki di Telaruba, caminda Copa America. Mas un pregunta hoor. Nos ta bay weta e futbol suramericano pasobra nos mester ta honesto cu el a medio perde e alegria cu nos tabata sinta wak e futbol alegre, toke cortico, e un dos, e baile riba linea, e taconcito. Nos a ripará ku futbòl suramerikano a medio kohe tendensia un tiki di Europa, balanan largu. Nos ta bai wait esaki bèk den Copa America? Bo sa, Carmichael, futbòl a kambia hopi, no? Ta konsistí di hopi arbeid, hopi omschakeling. E influensia di e futbòl di Inglatera tambe a pone esaki kambia hopi. Bo wak Pep mes ta un futbòl un tiki mas dirèkt awendia. Pep ta hopi tiki-taka i awor aki e tine ainda pero un tiki mas dirèkt ku Manchester City por ehèmpel. Den Sur Amerika semper ta tin un futbòl un tiki bruto, un tiki mas fòrs i despues ku Ronaldinho, ku e gainan ki Rivaldo, ku Kaká, ku Ronaldo e fenomeno, nan tur tabata hunto, Adriano tambe yuda nan, pero nan tabata tin e magia ei, dus Brazil, pero e parti di joga bonito mes la perde. E ta otro awendia ku e espasio ku futbòl ta pidi pa bo por hasi un tiki mas kos, un tiki mas magia, tòg a bira ménos, ya ku e timnan ta para un tiki mas warda, bo tin e futbòl di transition tur ora. Ta esei ta hasi un tiki difísil. Asina mes bo ta un Vinicius ku tin bia asta ami tin bisa krítis, ku e ta fòrsa sierto momentonan ku no mester, anto esei ta hasi e ta kita un tiki tòg di alegria. Si, si. E bunitesa di e futbol a perde paso. Si, bon. Mundial 70 einan nos a mira e futbol total, bunita. Despues, ainda na 82 nos ta mira ku Socrates, ku Zico, futbol. Pero despues el a kumsa kai. Nos no hay futbol bunita mene antes mas. Paso, kiko ta pasa e tempo e mayoria di hungadornan di nan pais ta keda hunga na nan pais. Hopi di nan espera bin na Europa, otro futbol distinto, anto Europa bin bek, cada uno un tiki diferente, ta keda un tiki diferente, ta bira dificil, pero ban wak kiko biaha aki na Merca ku nos por haya, nos ke wak un wega bunita. Y Carmichael, manera nos por wak e ultimo pais ku a bira campeon ta Argentina, dus e ta bini di Comebol, dus Atrobe e e nan por manera tin e diskushon tambe awor aki pa kasualidat e ta tuma lugá e e mesun aña e Copa America i e Euro Cup kua ta mas mihó kua kua futbolistikamente bai ta mas mihó pero mester menshoná ku e paisnan ku mas a bira kampion mundial ta bini di Comebol ku ta Brazil Argentina Uruguay dus Atrobe, e europeonan ta bisa ku e futbòl di Europa ta mas mihó, pero di otro banda tin faktornan ku ta mustra bo ku eigenlik esun di Comebol ta mas mihó. Dus, i esaki ta ku resultado mirando esnan ku tin mas kampion mundial, etcetera. Dus, e ta keda manera John a menshoná tambe, e futbòl ta ful un otro tipo di futbòl. Awor aki Cafu mes a menshoná ki dia ku mas brazilero bai Inglatera, Ta menos Magia re, por correcto, menos magia, menos resultado ta bai tin pa, of bon resultado ta bai tin pa Brasil. Y e ta prefera si e hungadornan bai Spaña. Paso e futbol di Spaña berdad ta diferente, ta otro. Nos awor bo wak e historia di di Pele riba DVD of awor aki riba Netflix nan a purba saca e jogo bonito cune como un entrenador a pone influencia manera streng riba dje. Na momento cu e ta ta haci esey, Pele su wega a cay. Anto despues cu el a bisa, nan a bisa el, no, laki e hunga liber, laki e hunga e joga bonito. E consehonan di su mayornan mes y einanan Pele a cuminsa diberti den e futbol. Anto einanan Pele a bira loke el a bira despues. El a bira un grande. Mundial 70 entrenador no kier a hib'é. Nan a core cu e entrenador no so Pele mester bai. Pele mester bai. E ta e ta e ta hopi interesante e e e punto ku Deleca a trese dilanti. Bèrdat ta ku mas bo bai for di bo mesun atmosfer di bo pais e ta bira otro. E realidat ta si ku na Mer na Inglatera nan a inventá futbòl pero na Sur Amerika nan a perfekshoné. Korektamente. I e nan por diskutí djawe te mañana Pero esey ta e realidad. I dikon na Europa nan ta buska hopi hungador di Sur Amerika? Sí, Bai korekto. tene un lista di kuantu hungador di Comebol ta hunga na Europa. Un kantidat I di ta hungador. manera Jonathan ta bisa tambe, e tin sierto hungador, mi ta kere e komo entrenador, wak tin hungador bo tin ku duna opdracht. Paso ta ku opdracht nan por funshoná mas mihó. Pero tin, manera bijvoorbeeld nos menshoná un Lionel Messi. Ki opdracht bo ta bai dun'é? Dus bo tin ku lag'é ta su mes pa e krea su fantasia, pa e hasi su Rond kos. di bo wega, no? I Rond ta di bo meskos wega. ku awaki un dje e coachnan di mas, kon ta bisa, ku ku tin mas título, éksito e último añanan aki, ku ta Carlos Ancelotti, e mes ta bisa bo ku ora bo no tin bala, ante e ora bo tin ku siña bo hungadónan Kon pa posishoná, pero ora nan tin bala, bo tin ku laga e hungadónan trese nan kreatividat den e wega. Bo no por bai bisa nan, no, bai links dos bia anto despues pas'é, pasobra e ora bo ta kita e kreatividat. Nan ta wak kos ku abo no ta mira pafó. Anto pa e, segun su filosofia, ta esei ta loke ta duna e bon resultado unda ku e bai. E problema ta bin den bo tin una bes nan robotisá, bo tin ku tòg laga. I ami mes tin tin. Timmy ta bisa hopi, nos ta purba saka e bala djei tras bai dilanti, mas den e parti dilanti ta keda na abo. Bo mester tin inzicht naturalmente. Bo mester tin bo fantasia. Creatividad, bo mester tin bo fantasia, anto enanan abo tin ku probecha di kada oportunidad ku hay. Anto enan atrobe bo ta haya e ultimo liña, Lionel Messi ta hasi diferencia hunto ku Di Maria, e delantero Lautaro, tur esnan ku ta hunga. Pero asina mes, manera Carmayo a bisa mas trempan si ku. I ami tambe ta e tòg ku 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 Argentina no a gana mundial fásil. No, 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 Nan no, ta no. ta ei ei. Korekto. Pero ban wak ki ta pasa. Ba ban drenta un rato, pasobra nos tin eksaktamente sinku minüt mas di e programa. Pero mi ke tòch Eurocopa pasobra e ta start mañan. E ta Eurocopa ta start. start mañan, E mañan. ta Konta ki start mañan. informashonnan, Carlos. E start Anto mañan. mirando ku Kadochi ta bai ta e persona enkargá pa nara na Magic Eurocopa. Cadochi ken t'e favorito di Eurocopa anto? Mi yo No, menciona Portugal t'e favorito paso si no si no No sin chance si para e transmision. paso si no mi ta saca bo for di e panel di Telearuba. E wega di mañan no, Alemania ta asina grandi favorito riba Escocia. Escocia bo tin cu bet mil dollar pa bo gana. Bo ta bet shen dòler pa gana mil. Mientras ku riba Alemania bo tin ku bet kuatro shen dòler pa bo gana shen dòler. Asina favorito Alemania ta. Portugal nan ta ni pone pasobra nan duna chèns no. No, e hunga ainda p'esei. Bon, bon, bon. Nan a bisa mi tin un hende ke bisa bo algu, Delega. Skuch'é. Delega ta Francia ta gana. Ate? Bo a skuch'é? Nan di Francia ta gana. Francia por a gana ni Argentina, hoy ke gana Portugal. E tute. E koe ta koe ta Last Dance. Si, e Last Dance ta bai tin den Eurocopa aki. Cadochi, si nos wak Eurocopa, nos a wak ku hopi entusiasmo rond di diferente seleccionnan. Un dje seleccionnan ku tog mi ta sinti ku tur hende ta papia di Spaña, ku e hubentud, velocidad, bon futbol, Tin ta papia di Italia, tin ta papia di Portugal, tin ta papia di Francia cu Mbappé. Pero segun mi tur hende ta lubida algo si, cu un dje seleccionnan cu mas a keda crece ultimo temponan akinan ta Inglatera. No, Inglatera tin un super ekipo. Inglatera ta un dje favoritonan tambe, sin kita afo Alemania na cas cu tur e parti ei. Super, super. Pero semper mi ta bisa, e ekiponan ca drenta ultimo e tresnan, Ka drenta mi di por di kushina. E teamnan ta bai hasi fastioso. Semper ta bisa. So mi ta bai bek tempu di Dinamarka. Dinamarka drenta paso mi ta kòrda wak pais no bai la drenta la gana tur team bira kampion di Kopa Europa. Si 92 mi ta kòrda aire. Sigur sigur. Si bira kampion di Kopa Europa. Tur chèns. Awor Hulanda mes e ta na Alemania bek unda el a gana su promé Kopa Europa aña 88. Aña mas aki den mes bate la rua den bay. 88. Despues ke el a perde su prome wega, el a bin gana dos. Despues da el a elimina Alemania na Alemania mes dos pon. Mi ta korda e gol di Van Basten ey. Despues bay tumba bek ku Rusia den e final. Awor e hulandesnan ta bisa ku nan ta bay ripiti e parti ey, lokual mi ta mira hopi hopi difisil pa e ekipo di Hulanda. E ta bira difisil. Hulanda Hulanda lo por gan'é tog? E lo por drenta den Den e final. E ta sigui, e ta bai, pero bo mester. Nan no tin Frenkie de Jong, no? No, de Jong ta Barcelona di, no, ah, para aki. Pero e ta un perdida hopi grandi. Hopi grandi. E entrenador a rabia pisa ku Barcelona, Barcelona tambe ta paga bo, bo lesioná, bo no ta kla. Nan kier hib'é tòg. A ta bai hig'é, lesion ta bira pió, i ora ta Barcelona ta keda perhudiká e ora ei. Sí, esei ta pasa, no? Bon, nos ta bai sera e edishon di awe. Nos ke kuminsá na bisa nos televidente otro siman djamarsa nos ta ei bèk. Cerando e parti aki, mañan atardi Cadochi Eurocopa ta cuminsa, corecto? Tres or dja tardi a traves di Magic, Cadochi lo trece e Eurocopa a traves di radio. A nos, pa nos tabata sigur un placer awenochi. Den nomber di Rembert Bikker, Jonathan Lake, Ricky de Leca, Cadochi Kock. Nos tabatin botonnan tékniko di Manolo Cruz, asistí pa Wilfred van der Biesen. Bou di produkshon di Andrew Vrolijk. Den studio nos Master Control nos tabatin Gio, El Boton i Panafleck. Mientras ku produkshon general ehekutivo tabata den man di Giovanni Kock. Televidentenan, no lubidá ku Eurocopa ta start mañan a traves di Magic FM. Djamars nos lo ta back aki den studio pa loke ta e Caminda Copa America 2024. No lubidá riba bo schedule, por fabor. Pasa buska aki na Telaruba. Nos ta gradisí Seitar, Sagicor, PDL, Delta Pest Control, Stem, Stern, Golazo ku Chevrolet, MC Unicorn, NVL Mar, Plus Accountant, Aruba Airport Authority, Pizza Hut, Hunter Security, Taco Bell. Nos ta yama bo danki, bisa bo te ku djamars, ku Dios duna nos bida i salú, nos ta bèk un bia mas. Copa America, a traves di Telaruba i bo ta skuch'é a traves di Magic FM. Cause your touch, like poison, is running through my veins. Amor, we are electric. Siempre, siempre siento we're like Bonnie and Clyde. We reach for the sky desde hoy, forever, yeah, tonight. We will be superstars, superstars, you and I. We will be superstars, superstars, you and I. Yeah, we run this party. We will be superstars, superstars, you and I. Yeah, we run this party. Pequeñas y medianas empresas latinas entran por la puerta grande. Yo creo que eso ha sido un giro importante para los países de la región. Estados Unidos crea programas para ayudar a empresarios en el terreno con miras a consolidar el mercado.